Assalamualaikum teman-teman semua. Jadi pada video kali ini aku akan kembali sharing caraku untuk mengobati Junet pada waktu Junet itu bersin dan batuk seperti ingin muntah. Nah, berikut ada videonya ya teman-teman. Nah, jadi aku ini pakai Herbavit. Nah, ini cara dosis penggunaannya yaitu 1 kali sehari 2 tetes sebelum makan. Untuk makan dan minum selama kucing kita masih mau ya diberikan saja, tapi apabila sudah berkurang diberikan wet food ya. Nah, cara penggunaannya itu dikocok terlebih dahulu, kemudian dijauhkan dari sinar matahari langsung. Jadi lebih baik teman-teman menyimpan obat ini di dalam kulkas seperti itu. Dan juga obat ini tidak boleh digunakan untuk kucing maupun anjing yang umurnya kurang dari 2 bulan. Jadi harus yang 2 bulan ke atas seperti itu ya. Nah, teman-teman, obat ini juga berfungsi untuk meningkatkan imunitas, meningkatkan nafsu makan, mempercepat proses penyembuhan, mengoptimalkan sistem metabolisme, dan mengurangi bau kotoran. Jadi obat ini juga bagus ya untuk vitamin sehari-hari anabul kita, seperti itu ya. Nah, teman-teman bisa dapatkan obat ini di pet shop terdekat, atau aku sendiri sih belinya di Shopee gitu. Jadi di Shopee juga banyak teman-teman. Nah, jadi ini tuh gimana ya? Simulasi cara ngasihnya lah gitu ya. Soalnya aku sendiri ngerekamnya jadi kayak susah gitu loh. Jadi ini praktek aja lah ya. Nah, udah sekian dulu videonya. Bagi teman-teman yang mau nanya silahkan di kolom komen dan juga jangan lupa cek deskripsi. Terima kasih udah nonton. Wassalamualaikum.